Tere õhtust, mina olen Jaanika Merilo ja tere tulemast minu Venemaa ja Ukraina YouTube'i. Ja praegu, kuni on sellised volatiilsed ajad, siis ma proovin teha oma videosid nii kolmapäeva hilisõhtuti, palju peale tööpäeva kui ka laupäeviti. Ja vaatame, mis maailmas on uudist. Täna räägime me sellest, et mis toimub Zelenski ja Trumpi vahel, kas on nii-öelda vaherahu, edasi, mis on toimumas sõjalise abiga Ukrainale, kas ta on peatatud või mitte. Samuti räägime infosõjast, mis on praegu võtmas pöördeid üles ja millised on need infosõja narratiivid. Ja samuti Starlinkist, kas on alternatiive Starlinkile. Aga palun selleks, et olla kursis videodega ja et saada viimaseid uudiseid, vajutage subscribe'i, sellepärast, et siis saate te kohe teate, kui tuleb uus video. Ja samuti oleks väga tore, kui te vajutaksite praegu like kas või nii-öelda krediiti selleks, et alati võite maha võtta, kui teile ei meeldi. Aga kui te vajutate eetri ajal like, siis võimalikult paljud inimesed näevad seda eetrit ja see on ka üks viis, kuidas võidelda infosõjas õigel poolel, ehk siis mitte levitada valenarratiive, vaid levitada õiget infot. Ja loomulikult suur tänu kõigile, kes kommenteerisid eelmine kord videot ja kes seekord kommenteerivad, sest see on tõesti ka üks võimalus, kuidas levitada õiget infot. Aga alustame. Kõigepealt, mis on toimumas siis president Volodõmõr Zelenski ja Ameerika Ühendriikide presidendi Donald Trumpi vahel. Et peale Valge Maja tõesti võiks öelda katastroofilist kohtumist, mul on tunne, et emotsioonid on raugemas ja ühelt poolt nii tegi pöördumise 3. märtsil Ukraina ülemraada, kus pöördumises ta rõhutas, et mitte kellelegi ei ole tähtsam rahu kui Ukrainale ja kui ukrainlastele ja tervitatakse president Donald Trumpi initsiatiive, et rahu tuua. Ja samal ajal ka president Zelenski rõhutas enne president Trumpi pöördumist kongressile, kuidas ta on president Trumpi tugeva juhtimise all valmis sõlmima jälle siis seda loodusvarade lepingut. Ja tõesti oli vahepeal tunne, et kuidas see nüüd nii valesti läks peale seda Valge Maja kohtumist. Ja tõesti isegi mitte ainult mina olin valmis kirjutanud sissejuhatuse sellesse, et leping allkirjastati, vaid Ukraina enda väga kompetentsed analüütikud rääkisid täpselt samamoodi, et õhtul olid nad juba valmis teinud YouTube'i video sellest, kuidas leping on allkirjastatud ja siis vaadates seda kohtumist nad said aru, et tuleb täiesti uus video lindistada, ehk siis see oli tõesti nii ootamatu. Aga vaadates sellest, et president Zelenski ei vabandanud, ehk siis Ukraina meelest ei alandanud ennast, vabandades seal, kus ta tegelikult ei olnud midagi teinud. Ja teiselt poolt ta siiski rõhutas seda, et ta on valmis alla kirjutama lepingut ja valmis Trumpi tugeval juhtimisel edasi minema. Ja Trump sai endale nii-öelda võimaluse öelda, et näete, Zelenski pöördus minu poole ja mida Trump rõhutas ka Valge Maja esinemises, et siit võib tõenäoliselt nüüd edasi minna. Ehk siis on väga lootus, et äkki see vahepeal rööbastelt maha läinud rong õnnestub tagasi jälle rööbastele saada ja minnakse edasi loodusvarade lepinguga, mida on veel kord Ukrainal on tõesti vaja, ma rääkisin sellest paar videot tagasi, aga samal ajal on seda vaja ka Trumpile, ehk siis Trump on ju ikkagi see, kes on öelnud, et tema on see, kes suudab tuua rahu Ukrainasse ja on ka ju väga reklaaminud, kuidas alla kirjutatakse see leping, et tegelikult see oli tõesti nagu kaotusolukord mõlemale ja see oleks võiduolukord mõlemale, kui saaks nüüd tagasi võtta mõned sammud ja allkirjastada lepingu, kuigi tegelikult see võib olla loomulikult ka Trumpi läbirääkimiste taktika, mida ta on ka varem kasutanud survestamiseks, kus kõigepealt pannakse vastane väga raskesse olukorda, paugutatakse uksi, siis tullakse tagasi ja öeldakse, et nii, et nüüd on tingimused muutunud ja nüüd see lepingut sellisel kujul, nagu ta oli, enam ei ole ja tuleb sõlmida leping teisel kujul, mis on siis Ameerikale soodsam. Igal juhul seda lepingut on vaja, sellepärast, et Ameerika Ühendriigid on praegu tõesti peatanud sõjalise abi Ukrainale ja viimaste andmete kohaselt jõudis küll Ukraina ära kasutada ligi 90% sellest abist, mida eraldas Bideni administratsioon, kuid siiski see viimane 10% on veel kohale jõudmata ja osa abist oli isegi juba Poola sadamates ja teel Ukraina poole, siis kui Poola peaminister ka Donald Tusk ütles, et abi on peatunud ja liikumist üle riigipiiri ei ole näha.
ja samuti oli selle kohta teateid ööl teisipäevast või kolmapäeva, et on lõppenud sõjalise abi liikumine üle piiri. Üks asi on sõjaline abi, teine asi on tegelikult väga oluline mitte otseselt sõjatehniline abi, vaid näiteks luureandmete jagamine ja samuti ka Starlinkide ühendus näiteks. Rääkides sõjalisest abist, mida on eraldatud tehnikana, siis Ukraina on ise hinnanud ja Ukraina Defense Express on hinnanud, et umbes 60% sõjalisest abist on saadud partneritelt, millest pool on Euroopast ja pool on Ameerika Ühendriikidest ja ülejäänud 40% on Ukraina suutnud toota ise. Ehk siis see abi, mis jääks tulemata, oleks mahus ligikaudsel 30% kogu vajaminevast varustusest ja tehnikast. No see on selline väga suurtes numbrites nimetades, loomulikult seal on vahe, et milline abi, mida suudab Ukraina ise toota, mida ei suuda. Aga Ukraina on selgelt ka kasvatamas oma enda siseriikliku relvatööstuse osakaalu kõigis tarnetes. Mis on aga väga tähtis, on see, et mitte kõik abi ei ole koheselt asendatav. Ehk siis just selles, mida see 30% sisaldab. Et olulised on kindlasti HIMARSid, ehk siis millega on ka Venemaa territooriumil olevaid naftavarusid ja erinevaid sõjaväestaape ja üksuseid sihitud. Ja samal ajal väga-väga tähtis on õhutõrje ja patriotid. Ehk siis see on tõesti see nii-öelda imerelv, mida öeldi alguses, et mis suudab maha võtta ka Venemaa ballistilised raketid nagu Kinžaleid ja mida on väga raske tegelikult asendada. Ja selles mõttes on ka see eriti oluline, et patriotid ei ole rindel, et patriotidest enamus ja enamus ajast kaitseb linnasid, kaitseb Kiievit, Odessat, kaitseb tsiviilelanikke, kaitseb kriitilist infrastruktuuri ja juba eelmine kord, kui tarned vahepeal lõppesid USA-st, siis tegelikult oli tunda, kuidas Venemaa intensiivistas lahingutegevust ja intensiivistas just nimelt rünnakuid ka kriitilisele energeetikataristule, kasutades just ära võimalust rünnata siis, kui Ukraina ei ole võimeline teatud raketitüüpe oma olemasoleva varustusega maha võtta. Samuti on väga oluline luureandmete saamine. Ehk siis USA on samuti peatanud luureandmete jagamise Ukrainaga ja öelnud ka kõigile oma liitlastele, et ka nemad ei või luureandmeid jagada. Ja seda eelkõige mitte isegi Ukraina territooriumilt lahingutegevuseks, väidetavalt selle kohta võib endiselt andmeid jagada, aga pigem Venemaa territooriumil asuvate üksuste kohta ja mis tahes Venemaa koordinaatide kohta. Võib ju muidugi küsida, et naftatöötlusjaam või rafineerimisjaam, et seal, kus ta oli, seal ta tõenäoliselt on ka edasi ja Osinterit tead hästi, kui hästi tegelikult OpenStreetMapid ja Yandexi kaardid näitavad selliseid lokatsioone, kuigi Yandex on küll hakanud maha võtma kriitilist infrastruktuuri oma kaartidelt, aga küsimus ei ole ju ainult nendes rafineerimisjaamades, vaid kuidas droon sinna lendab, ehk siis kus parasjagu asub õhutõrje ja mis on kõige optimaalsem tee, kuidas jõuda selle rafineerimistehaseni. Ehk siis andmed ja luureandmed tähendas ikka seda, et oli ülevaade tegelikult, kuidas on kõige optimaalsem rünnata, nii et kõik kohale jõuaks, mis on teele saadetud. Ja samuti on juttu olnud palju Starlinkidest ja tegelikult ei ole küll teateid sellest, ei ole kuulnud ka rindelt teateid sellest, et Starlinkide töö oleks peatunud. Ja see on tohutult tähtis, kuna Ukrainas on tuhanded Starlinki terminalid ja seda kasutatakse tõesti nii sõjategevuses kui ka jälle kord kriitilise infrastruktuuri puhul, kui ka valitsussideks. Ja tõesti on nüüd Ukraina mõelnud ka selle peale, et millega võiks asendada Starlinki juhul, kui tekiks olukord, et näiteks Elon Musk ütleks, et SpaceX või Starlink enam ei toimi Ukrainas. Nagu ju omal ajal väidetavalt juhtus siis, kui Magura meredroonid ründasid Ukraina ranniku lähedal Musta mere laevastikku, et järsku lihtsalt kadus side ära. Aga Ukraina on kaardistanud erinevaid võimalusi ja on leidnud, et on olemas Eutelsat, mis kasutab OneWebi satelliite, millel on sadu ja sadu satelliite, mis
võiksid asendada täiesti Starlinki. Ja nad on öelnud, et nad suudavad pakkuda kõike seda, mida pakub täna Starlink ja see on Prantsuse ettevõtte toodang ja nad on väga huvitatud ka toetamast Ukrainat. Kuigi veel kord ei ole praegu andmeid sellest, et Starlinki toimimine oleks peatunud Ukrainas. Praegu on meil enam-vähem teada, mida Ameerika Ühendriigid oma osaga rahuplaanist soovivad Ukrainalt. See on see, et Ukraina oleks valmis rahuläbirääkimisteks ja tõenäoliselt ikkagi praegustel Venemaa tingimustel. Ehk siis tundub, et jättes Venemaale osa territooriumist. Aga mis on see, mida Venemaa ühiskond, kui niimoodi võib öelda, oleks valmis vastu võtma rahuna? Sest kuigi loomulikult diktatuuriga ja kui ei ole demokraatiat, siis kui palju inimestelt ikka küsitakse. Aga samal ajal loomulikult ka isegi Kremli valitsus jälgib kuigivõrd neid meeleolusid. Kuigi sotsioloogia sõja ajal on alati küsimus, et kui palju on tegelikult võimalik meeleolusid mõõta, kui sisuliselt iga tänava küsitluse eest võidakse sind samuti panna vangi. Aga mulle lihtsalt ei meeldi väga opereerida selliste arvudega, et paljudele tundub või mõned mõtlevad või ütleme nii, et isegi halb sotsioloogia näitab tõenäoliselt ikkagi pluss-miinus mingit temperatuuri palatis või mingit suurusjärku vähemalt. Ja nii on Levada keskus, keda tegelikult rahvusvahelised agentuurid täiesti pluss-miinus usaldavad, küsinud venelastelt nüüd mõned päevad tagasi alles, et kui suur on toetus siis sõja vastu, rahuläbirääkimiste vastu ja mida peetakse rahuks ja mida peetakse piisavaks tulemuseks. Ja lühiülevaatel on olukord selline, et 81% elanikest toetavad Venemaa valitsuse praegust tegevust ja Vene õigemini armee tegevust Ukrainas. Ja see protsent on viimase kuu jooksul kergelt tõusnud. Selge see, et selliste uudisfoonidega ta paratamatult tõusebki. Samal ajal sooviks ikkagi 59% alustada rahuläbirääkimistega ja vaid kolmandik jätkata sõjategevust. Need, kes tahaksid rahuläbirääkimisi, ütlevad, et rahu peaks tulema sellepärast, et on liiga palju mõttetuid ohvreid ja liiga palju inimesi hukkub ja sõda ei ole kellelegi vajalik. Ja need, kes tahaksid jätkata sõjategevust, need ütlevad, et peab ikkagi minema lõpuni ja peab Ukrainas lõpetama selle fašismiga ja kõik siis need Vene narratiivid. Aga samal ajal, kui Putin otsustaks, et peaks lõpetama nii-öelda konflikti Ukrainas, siis 45% oleksid nõus seda toetama. Aga kui siis Putin näiteks ütleks, et lõpetame ära sõjategevuse või konflikti, nagu küsitlustest nimetatakse Ukrainas, siis tegelikult 75% oleksid valmis seda toetama, seda otsust, ehk siis tõesti suur enamus ja samal ajal oleksid valmis toetama juhul, kui need territooriumid, mis on praegu Venemaa endale suutnud vallutada, jäetakse ja sealjuures ka Zaporižje ja Kherson. Ehk siis mitte ainult Donetsk, Lugansk, Krimm, vaid ka nii-öelda, nagu venelased nimetavad oma narratiivides, uued territooriumid. Aga üks ju tingimusi, mida Venemaa tahab, on sanktsioonide mahavõtmine, kuigi Venemaale ju väga meeldib rääkida, kuidas sanktsioonid teevad ainult tugevamaks, aga samal ajal ju teise käega proovitakse igal võimalusel sanktsioone maha saada. Ja küsiti siis inimestel ka, et miks siis sanktsioonid on nende meelest Venemaa vastu sisse viidud ja 73% arvab, et selleks, et alandada ja nõrgestada Venemaad ja tegelikult ainult 8% arvab, et selleks, et sõda peatada ja ainult 15% arvab, et sanktsioonid tulevad riigile kahjuks ehk siis nõrgestavad riiki ja üldiselt suur enamus arvab seda, et sanktsioonid ei mõjuta või tegelikult 56% lausa arvab Vene narratiivi järgi, et see teeb riiki tugevamaks. Kuigi, kui me tuletame meelde laiamahulise sõja alguses, siis ütles senaator Valentina Matvijenko selliselt väga ärritunult, me ei suuda ise mitte midagi toota, et isegi kruvid või mutrid tulevad meil välismaalt. Et nüüd siis on väga hästi inimesed omaks võtnud selle narratiivi, et sanktsioonid tegelikult teevad riiki tugevamaks ja samamoodi arvab üle 70%, 77%, et tegelikult
kõik on õige, mida teeb Kreml ja tuleb sellist poliitikat jätkata vaatamata sanktsioonidele, aga samal ajal ka inimesed leiavad, et sanktsioonid on neid puudutanud vähemalt Mastercardide ja rahvusvaheliste kaardisüsteemide väljalülitamisega ja kõige suurem protsent muretseb, et kullavarud on külmutatud, ehk siis see mõjutab rubla kurssi ja praktiliselt mitte kedagi ei huvita see, et ka oligarhide varad on külmutatud, loomulikult ei huvita. Aga praegu on tunda tegelikult, eriti oli tunda tõesti peale seda Valge Maja kohtumist, kuidas on ka elavnenud infosõda. Ja Venemaa on kulutanud aastas, viimased aastad üle $1 miljardi. Debunk.org lausa kirjutas, et $1,5 miljardit laiamahu sõjalise aasta esimestel aastatel desinformatsioonile, ehk siis valeinfo levitamisele, kaose tekitamisele, segaduse külvamisele, usaldamatuse külvamisele, Ukraina vastastele narratiividele ja $1,5 miljardit aastas on väga suur summa selleks, et pidada infosõda. Nüüd lisame sinna veel mitusada miljonit $, mida on kulutatud erinevate poliitikute altkäemaksudeks ja mõjutamiseks, mida on kulutatud erinevate parteide mõjutamiseks ja igal parteil on ju oma kuulajaskond ja oma auditoorium, kellele nad omakorda läbi nende mõjuisikute avaldavad siis Vene narratiividega mõjutustegevust ja samal ajal on ka Hiina, kes umbes sama palju tegelikult Debunk.orgi arvates kulutab Vene narratiivide võimendamisele. Ehk siis, kui me võtame miljardid aastas, mida kulutatakse infosõjale, siis on see tegelikult väga võimas relv. Ja sellepärast ma palungi, et kui te praegu eetri ajal vajutate ka like meie videole, siis ka see levib ja levib YouTube'is ja nendele inimestele, kes tahavad kuulda, et mis on siis see tegelik olukord ja millised on need narratiivid, mida nende vastu kasutatakse. Aga juba aastal 2016 ja 2017 kirjutas tegelikult poliitiku sellisest nähtusest nagu Gerassimovi doktriin. Ma ei hakka temast pikemalt rääkima, see on selline küll pseudomilitaarne doktriin, aga relvajõudude ülemjuhataja Gerassimovi meelest ja ta juba rääkis sellest tegelikult aastal 2013, on väga tähtis osa sõjast just nimelt mõjutustegevus ja mille hulka kuulub ka infosõda. Ja väga hästi kirjutas poliitiku, et Venemaal on uus kaoseteooria poliitilises sõjas ja tõenäoliselt kasutatakse seda teie vastu. Ehk siis millised on narratiivid, mida on praegu Venemaa kasutanud ja levitanud. Esiteks loomulikult, et Venemaal ei ole muud võimalust kui alustada sõda, sellepärast, et NATO on laienemas ja laienes. No esiteks NATO laienes küll tegelikult siis, kui laiemahuline sõda algas, kui me mõtleme, et Putin on parim NATO müügimees ja ühinesid NATO-ga nii Soome kui Rootsi, aga tegelikult loomulikult NATO on kaitseliit, ta ei ole kunagi rünnanud kedagi ja ei ole ka kunagi olnud kavas rünnata kedagi, mida ei saa küll öelda viimaste aastakümnete kohta Venemaa suhtes, ehk siis Tšetšeenia sõjad, edasi Abhaasia, Osseetia, Gruusia, Süüria, Krimm, Donetsk, Lugansk ja rääkimata väiksematest konfliktidest ja selles on hukkunud siiski ka 10 000 tsiviilelanikud. Seega narratiiv, et Venemaal ei ole muud võimalust, loomulikult on muu võimalus, kui okupeerida ja rünnata ja pommitada puruks tsiviilelanike infrastruktuuri. Teine narratiiv on see, et Venemaa kultuuri ja keelt ahistatakse või surutakse alla. Minu meelest kõige parem võib-olla näide on sellest, et praegu viimastel Oscaritel tegelikult võitis päris mitu Oscarit film Anora, mis räägib ju Vene oligarhi pojast ja sellisest romantilise alatooniga ja romantilise lõpuga ja nii edasi ja ei olnud küll tunda, et kuidagi Vene kultuuri represseeritakse ja tegelikult kui vaadata Venemaa ajalugu, siis Venemaa on olnud ise suurim oma kultuuri represseerija, sest vaevu leidub kirjanikku või heliloojat või kultuuritegelast, keda ei oleks Vene võimud kuidagi taga kiusanud, piiranud, ahistanud, kas siis Venemaa või õigeusu kirik, et tegelikult on see jälle üks selliseid narratiive, mida
päriselus ei ole, aga mis kõlab võimsalt. Järgmine narratiiv, et Ukraina ei ole päris riik. Ma arvan, et sellest ei ole isegi mõtet rääkida, vaadates, kuidas Ukraina iseseisvus 1991. aastal oli rahvusvaheliselt tunnustatud iseseisvusrahva referendumi käigus, kus üle 90% toetasid Ukraina iseseisvust, mis oli rahvusvaheliselt tunnustatud riik ja ka Venemaa poolt tunnustatud riik veel viimati Budapesti memorandumi käigus ja peale seda Putini poolt alati tunnustatud riik, kuni ta järsku muutus mitte riigiks, et jälle üks narratiiv, mida ei ole mõtet isegi analüüsida ja tegelikult Putin on ju alati huvi tundnud nende Kiievi russi või Kiievi Venemaa kultuurihälli vastu, mis on olnud Krimmis, Hersonesis, mis on Kiievis ja öelnud ka, et Vene riiklus sai alguse tegelikult nendel territooriumitel, need olid Ukraina territooriumid. Ehk siis kui Kiievis olid kloostrid, olid Venemaa või õigemini Moskvas olid veel sood, et selles mõttes saab ka Putin aru tegelikult, et Ukraina mitte ainult ei ole riik, vaid on läbi sajandite kestnud tohutu kultuur ja sellest ka tema soov, huvi ja kinnisidee selle kultuuri vastu. Edasi on jälle mitu aastat kestnud narratiiv sellest, et Ukraina varastab, müüb mustal turul sõjalist abi. Tegelikkuses enamus sõjalisest abist üldse ei osutata rahana. Ehk siis enamus osutatakse relvadena, relvi saab jälgida, nende kasutust saab jälgida ja relvadena on abi antud üle poole, ehk siis teatud numbrite järgi võib-olla isegi 70%. See tähendab, et ostetakse sisse Ameerika Ühendriikide relvatootjatelt relvi ja samal ajal ka Pentagoni varudest on antud relvi, mida on selles väärtuses hinnatud. Ja see ei ole kuidagi jõudnud rahana Ukrainasse, mida saaks nii-öelda varastada. Ja samal ajal on ka läbi viidud juba auditit selles suhtes, et Ukraina ei ole väärkasutanud neile osutatud abi. Ja võib-olla viimane näitaja, mis on praegu selline üks narratiiv, on see, et Zelenski on diktaator, kes ahistab opositsiooni ja Ukrainas ei ole sõnavabadust, aga vastavalt viimasele Reporters Without Borders pressivabaduse indeksile oli Ukraina 61. kohal kõigist riikidest maailmas ja samal ajal ta on suutnud parandada oma positsioone ja Ameerika Ühendriigid on 55. kohal ja ta pigem langeb antud edetabelis, ehk siis tegelikult on Ukrainas sõnavabadus mitte ainult olemas, vaid aina paraneb vaatamata sõjale ja vaatamata sellele, et sõjaolukorras on ju paratamatult kiusatus piirata vaba info liikumist ja paraku on ka piiratud, kui vaadata näiteks ühiseid telemaratone, aga see ei ole takistanud Ukrainat samas oma edetabeli kohti parandamas. Samuti, kui me räägime toetusest või diktaatorist, siis Zelenskit toetab viimaste küsitluste kohaselt ligi 60% Ukraina rahvast ja sealjuures toetavad kõik opositsioonierakonnad. Ja ehk siis tal on mitte ainult rahva toetus, vaid tal on ka tegelikult praegu sõjaajaks opositsiooni toetus. Ja nüüd 3. märtsil, kui kirjutas Ülemraada kirja president Trumpile, siis selle allkirjastasid jälle kõik erakonnad, kes on Ülemraadas, kaasa arvatud tavaelus nii-öelda või mitte sõja ajal täiesti opositsiooniparteid. Ja samal ajal, kui president Trumpi enda toetusprotsent on praegu selline napilt 50 piiril, ehk siis 46-48, aga alla 50. Ja ma ei hakka isegi sõnavabaduse piiramisest rääkima ja ähvardustest piirata rääkima. Nii et kui te kuulete selliseid narratiive, siis teadke, et teiega manipuleeritakse ja käimas on infosõda, eriti praegu läbirääkimiste käigus on väga paljudel osapooltel tegelikult huvi ja soov ja vahendid selleks, et mõjutada inforuumi ja seda tähtsam on olla kriitiline ja esitada küsimusi ja kontrollida fakte ja mitte uskuda seda, mis lihtsalt ei tundu mõistlik. Ja järgmises eetris sellel laupäeval räägiks 800 miljardist, mille Euroopa Liit on eraldamas Euroopa Liidu siis julgeoleku tõstmiseks, räägiks Ukraina kosmosetööstusest, mis on tohutult huvid ja vaataks, millised uudised on veel tulnud, et kas just lähipäevadel on alla kirjutatamas maavarade leping, aga kindlasti uusi uudiseid tuleb, nii et palun vajutab subscribe nuppu ja siis jõuab teile teade ka
teie YouTube'i, kui on tulnud välja uus video ja suur aitäh ja ilusat õhtut ja mul on tunne, et kõik võib veel minna tagasi oma rööbastele ja see Valga katastroof, mis oli, ei pruugi lõppeda sellise katastroofina, nagu ta vahepeal tundus. Aga ilusat tööpäeva õhtut!